Na Deartháireacha. Bhí sin ann fadó, fear bocht agus bean bhocht, agus bhí triúr clainne acu. Ní raibh aon tslí bheatha acu ach an fear ag obair an mhuileann. Tháinig an fear seo isteach lá ag bean an tí agus d'fhiafraigh sé dhi cén tslí bheatha a bhí acu. Dúirt sise leis nach raibh slí ar bith acu Ach chuile shórt a saothródh sé sa lá, é a chaitheamh san oíche. Bhí ceann den chlann nár shiúil ariamh agus nár labhair ariamh, agus dúirt an fear léi ansin dhá gcuireadh sí a chlann de dhíth go mbeidís saibhir sách chúns a mhairfidís. Ó, cé chaoi a ndéanfainn sin, a dúirt sise. Cad é a chabhair dhób a bheith ag fáil bháis leis an ocras, a dúirt sé. Thug sí tuilleadh ansin déanamh bealaigh leob, agus nuair a tháinig an fear abhaile san oíche, d'inis sí a scéal dhó. Agus cé chaoi a ndéanfadh muid an bealach leob, a dúirt fear a' tí. Cad é a chabhair dhób féin agus dhúinn féin, a deir sí, a bheith ag fáil bháis leis an ocras? Thug sé iarracht ansin tabhairt isteach é agus dúirt sí leis iad a chur amach sa scioból a bhí ansin amuigh agus tine a thabhairt dhó san oíche. Bhí go maith, más go maith é. Cuireadh amach iad. Bhí siad istigh sa scioból ansin, an triúr acu, agus an té nár labhair aon fhocal roimhe sin, dúirt sé leob éirí amach as sin, go mbeadh an scioból 'na thine go gairid.